What's your definition of love? It's just love is a fog that burns with the first daylight of reality. Et si on parlait de l'amour? Alors, qu'est-ce que l'amour pour moi? Qu'est-ce que ma définition de l'amour? Ça passe forcément par une phase de positif et c'est forcément quelque chose qui t'apporte et qui fait du bien. Du coup, tu vois cette phrase, quand il dit que l'amour, c'est comme la brume le matin en Bretagne, que ça s'évapore. Enfin, si on n'a pas cette espèce d'idée d'amour et que ça n'existe pas, enfin, je sais pas, le mariage, est-ce que c'est vraiment naturel? C'est un sentiment que tu vas déporter sur quelqu'un, par exemple, et qui va te le rendre de n'importe quelle manière possible. Ressentir quelque chose de très fort. C'est hyper fort, c'est quelque chose... Des moments où c'est très fort, je pense, d'aimer quelqu'un. À tout pour cette personne-là. Absence. Absence. Tout épisode de langage qui met en scène l'absence de l'objet aimé, quelle qu'en soit la cause et la durée, étend à transformer cette absence en épreuve d'abandon. Toute pensée, de cet oubli très vite je me réveille. Activement je mets en place une mémoire, un désarroi. Parfois un mot classique vient du corps qui dit l'émotion d'absence. Soupir après la présence corporelle. Comme si je voulais voir ce qu'il y a. Les deux moitiés de l'androgyne soupirent l'une après l'autre, comme si chaque souffle incomplet voulait se mêler à l'autre. Quand on commence à ressentir un truc aussi fort que ça, où on a l'impression d'avoir besoin de la personne, c'est ça aussi qui change, c'est qu'avant on aime être avec la personne, et après on a l'impression d'avoir besoin de la personne. Universel, enfin on a tous besoin de ça. Quant à moi, je pense que tu planes. Genre c'est tout bien, tu vois vraiment trop la vie en rose. Pour moi c'est obligatoire, c'est raison en fait un peu d'avancer. J'ai toujours quelqu'un dans mon cœur, genre. J'ai aussi l'impression que c'est ce qui compte le plus, d'être aimé, d'aimer, de se sentir aimé, mais pas seulement se sentir aimé des autres, mais se sentir aimé soi. L'amour familial, c'est moi c'est un amour inéluctable. Je dis pas souvent à ma mère ou quoi que je l'aime parce que je ressens pas... À part ma mère, j'aime personne dans la vie. Je ressens pas le besoin, si jamais je le disais, ce serait vraiment pour lui faire plaisir. Dans l'absence amoureuse, brusquement, je suis tristement une image décollée. Certaines parties du corps sont particulièrement propres à cette observation. Les cils, quoi? Les ongles. Le désir n'est-il pas toujours le même des cheveux? Que l'objet soit présent ou absent? Et moi, j'ai l'impression que l'amour, s'il y a, c'est quelque chose qui est ponctuel presque. Et je me demande si même une personne qu'on aime, on l'aime vraiment par habitude tout le temps. Enfin, j'ai pas l'impression que c'est un sentiment continu. C'est d'être avec quelqu'un qui te transcende, qui te plaît physiquement, mais avec qui tu as tout le temps envie d'être et de tout faire. Pour le désir de l'être présent. Mon désir cesse d'être pervers, il redevient imaginaire. Tu vas plus du tout réfléchir de manière logique, ni de manière rationnelle. Ça va devenir le centre sacrifier de et tes plus pensées. rien voir, avoir vraiment les yeux fermés et plus rien contrôler, partager, disparaître et arriver parfois même à donner sa vie pour la chose vraie dans la vie qui existe. C'est pas une règle générale, c'est un peu niais ce que je veux dire. Je pense que c'est la meilleure chose. C'est quelque chose qui fait du bien, ça fait du bien d'aimer, ça fait du bien d'être aimé. En fait. Et ouais, ça t'apporte vraiment quelque chose. C'est sentir son cœur battre à chamade et savoir qu'on peut tout donner à ce moment-là. Il y en a qui le vivent plus ou moins mal, mais voilà, moi je sais que ça me permet d'avancer. Chez moi, ça me fait sentir vivant en fait. Ça me fait sentir vivant. C'est très beau, c'est très fort à vivre, mais c'est un peu compliqué à gérer. Parce que ça se contrôle pas. Je pense que l'amour, c'est vraiment un malentendu.